Quanto male che mi fai Non è questa la realtà, io ti amo, c'ha già fa Ho deciso, cambio vita, tu te voglio stare Non ti credo, sei stato che ti fa Non pensare che torni insieme a me Fai via da lei, ormai ti ha scordato Tu mi hai cancellato e non mi hai più chiamato Sono nulla senza te, di chi non posso stare Stato a ridurre e andato a chiamare Nato l'omate, no, non ci può stare Nici un'ogata può somigliare Forse non ne capita niente A ieri ti avessi spugliato con chi è la la Sei stata cattiva e mi ha cancellato Ma sta tremando il cuore con queste parole Ha sentito questa voce Che mi dice che non mi vuoi più bene Ma fa sta male Non scappare la vita mia Non so credere Non ti fa sincero Non pensare che torni insieme a me Fai via da lei Ormai ti ha scordato Tu mi hai cancellato E non mi ha fatto chiamare Sono nulla senza te Di chi non posso stare Stato a ridurre e andato a chiamare Nato l'omate, no, non ci può stare Nici un'ogata può somigliare Nici un'ogata può somigliare Nici un'ogata può somigliare Stato a ridurre e andato a chiamare Nato l'omate, no, non ci può stare Nici un'ogata può somigliare Non pensare che torni insieme a me Sono nulla senza te Di chi non posso stare Sono nulla senza te Di chi non posso stare Stato a ridurre e andato a chiamare Nato l'omate, no, non ci può stare Nici un'ogata può somigliare Forse non ne capita niente A ieri ti ho già visto spugliato Con chi è l'allà Sei stata cattiva E ne ha cancellato Ma sta tremando il cuore con queste parole Assenti sta voce Che a me diceva Che non mi vuoi più bene Se questo lo chiamano il cuore Siamo un cretino Però Io a lei Vado a farle un'acconciatura Non avevo niente da fare Prima che mi andava a codicare Ha detto Io ancora presto per andarmi a codicare Perché infatti sono Non si vede Però chi sa il video Che è già Quattro e sei Sette Questo è bellissimo Questo look Quindi ho finito anche con il te Anzi metterò neanche il te Quindi spero Fate anche questo procedimento Perché ora me lo farò anch'io Però farò anch'io Pigguro Però farò anch'io Ieri sera ho messaggiato Con Sofia Viscar Bellissimo Si è iscritta al mio canale Io avevo sonno Con il telefono Facciamo finta che questo sia un telefono Però io non faccio video di Paglia Faccio finta che questo sia un telefono Dovevo mandare un messaggio a un altro E l'ho mandata a lei Va bene raga Ho il telefono a 5.8 di calca Via via Domani forse penso O dopo farò il video I messaggi con Sofia Viscardi Lavoro Una bellissima giornata Quando sta stellando la vanda Lavoro una bellissima giornata Perché dirvi Iscrivetevi al mio canale Questo di sicuro Ah E poi farò uno speciale Nuove iscritti No no Voglio arrivare a mille iscritti Per fare lo speciale Però ancora devo pensare qua Dovrò pensare quale Allora Ciao E al prossimo Video Ciao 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 Ciao